Is it net moai, in jier wer foarby? Wat wie it ellindich, teminsten foar dy. Hja koene alles hearre, de NSA. Hja kin dyn hiele libben dy geheim en ja, no, no skammest dy sa. No skammest dy sa. Is it net wat, it lyts minsklike leed, de buorfrou yn 'e karre, de fuotten ûnder it kleed. It wie fierstente kâld, ferkrampte klauwen oan it gas, mei de harsens troch de ruten, mar de kraach die fertuten, har mûle wie útskuord, mar dy hie hja dochs nea sluten. Wat is it net wat, wat soe it wurde, wa sil it sizze, wie it mar wat. Soe it noch komme, wêrom ek mar wer. Ien ding is seker, as it no mis is, it wurdt better. Is it net moai, in jier wer foarby, in jier wer oan ein, in jier wer fersmiten. Wy binne ûnderweis, mar wêr giet it op oan? Gean we nei de himel, nei 72 maagden, as hawwe we gjin fragen en geane we gewoan wêr't de wyn ús bringt. Wêr't de wyn ús bringt. Wat is it wat net? Wat soe it wurde? Wa sil it sizze? Wie it mar wat? Soe it noch komme? Wêrom ek mar wer? Ien ding is seker, as it no mis is, it wurdt better. Ik haw allinnich ien serious request. Kinne we allegear wat dwaan foar in oar? Om in oar. Mei in oar. As mienskip. Jaco de Boer hat it sels sein. Hy sei, as mienskip, as mienskip, as mienskip. Ik ha wol sin. En do? Wat is it wat net? Wat soe it wurde? Wa sil it sizze? Wie it mar wat. Soe it noch komme? Wêrom ek mar wer. Ien ding is seker, as it no min is, it wurdt better. It wurdt better. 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 En op 'e falreep waard ôfrûne wike Jezus ek noch geboren. It wie in goed jier. 2013, de mazzel. Sa as alle jierren 365 grutte dagen. Fier fuort en op it eigen paad. Hast alles gie wol earne better. Lykas alles minder waard. Want elts neidiel hat syn takomst, do kinst der foar yn 't spier. Ast mar lang genôch wachtest, is der altyd wol wer takomst foarby it nije jier. Ik sjoch it bidboek, in plan 2018. Kultuer genôch, dêr mankeart it him net oan. In grut tal stêden efter ús litten, Ljouwert op 'e kaart fan Europa foartoan. Der leit noch hiel wat takomst foarby it nije jier. Ik ha besocht de ferliezen te beheinen, lykas by dy slagge it my net altyd. Wy sette troch as de kondens dy't de 100 helle. Der is altyd wol wer takomst, al is der ek fergetten spyt. Ast it net helle hast, koest noch krekt de brânwacht belje om dy út de hel te heljen. It koe net sa wêze en ik koe dyn namme lêze. 24 jier, de dea wie net fier fuort. Op 'e Kelders 29. En yn it grutte plaatsje komsto al net mear foar. De stúdzje dy giet fierder, dyn maten sitte al wer oan 't bier. Foar har leit der wer takomst foarby it nije jier. In rûntsje foar de deaden. Al koe se noch sa ride. De redens binne stomp. Antsje Keulen-Deelstra fuort de dea net mear as lomp. En Nelson Mandela, hy hie ferjouwing jûn. De dove tolk, dy sei it net, mar hy hat frede fûn. Mar it slimste dat gebeurde, de rillings rinne my noch oer de lea. Bonfire, Olympysk hynder. Dy is ek al dea. Gjin kuer koe him noch rêde. No leit er total loss by de slachterij yn Oss.